Hello, hi, welcome back to my channel. Tuni'n a ka YouTube channel ana en a, ana like, ana share a, subscribe ana bawlte tengteng tungah kipahthu kon gen ahi. Tunung chiang leh hon na support a, ana like, ana share zel lai dingin a, comment bang leh ngaihdante hon pe zel dingin a ka hon chial ahi. Tuni'n a, Paite pau toh kisai tamlou en le uthuai sa a, Paite pau toh kisai chih chiangin a, a siam pen a thei pen i hi kei ahi. Himahleh leng tamlou, tulai khangthakte'n i zat khelh pahpah pawlkhat en le uthuai sa hi. Pau i chih, i pianpih pau himahleh kizil zek ngai pawl a om a, bangziak hiam chih leh i va gen a, i va gen zualzual chiangin a, kin gen utna se luat ziak hia, ahihkeileh limtaka ngaihsut detdet masak louh ziak hiam bangin a, khatpeuh in i gen suk a. Houlimna khong ahih chiang bel poilou maw. Hileh leng, huchidan hilou, piching taka mipi mai khong thugen ahih chiang a kha, naupanhuai pi bang a thumal va zang kha, va pau kha chih bang om thei maw. Huaiziak a hiaite hi pilvan tuak ahi, i chi ahi. Huai kia thamlou in a, a gelh thoh bang ngial a tu, a dik zaw deuh, a tang zaw deuh a i gelh siam poimoh mahmah hi. Huai dingin a, tulai khangthakte'n a thansak mahmahte laka khat, hon chih toh kisai leh hong chih toh kisai en le uthuai sa hi. Hon leh hong, maw, huai toh kisai en zual ni. Hon i chih chiang tu, hon va ning maw, i kiang nai a omte hon pe dih. Hon la ning, kiang nai chin a omte genna hi. Hileh leng, a gamla zaw deuh a omte chin a hong, va kuan khiat ngai, kalsuan khiat ngai, ahihkeileh amau hong pai ngai, chihte ahi hong kizang tangpi ahi. Mi khenkhatte'n a hon zang ngeilou in a hong ngen a zang ua, huai toh kisai ahihleh, zatna ding khenkhat a a dik thei pawl om kha ding a, hileh leng, et thak tuak om diam chih in a om ahi. Pathian toh kisai bang ahihleh hong i zat leh leng a dik theihna om a, hon i zat leh leng a dik theihna om hi in a. A lang ahi, bangziak hiam chih leh saulou in gen le. Pathian pen van a om bangin Laisiangthou in a gen a. Ahihkeileh i kiang nai chin a mun teng a om chih bangin leng gen in a om ahi. Huaiziakin a Pathian toh kisai chu hon vualzawl in, hong vualzawl in i chih leh leng dik tuak thei. A ziak chu Pathian i kiang a mun teng a om ahih chiang hon vualzawl in i chih leh i kiang nai chin a om ahih chiang dik veve. Huchilou a hong vualzawl in chih leh amah van a om ahih chiang a mihingte bang a khovel a om maimaite hilou bangin a, a thupina lam ngai in a vantung sangpen a omdan ngaihtuah ta leh, i hong vualzawl in chihna bang maw. Huai dan in a gen leng leng a diklouh nuam nam dia hia chih a om ahi. Hileh mihingte pen van a leng om, lei a leng om chih mawk om theilou, hiai a leng om, huai a leng om chih mawk khatvei thu a hi khawm theilou ahihmanin a, mihingte toh kisai zat chiang bel hon pe dih a nai chin a te, hon pe ning. Ahihkeileh a gamla zaw deuh te, hong pe ning, hong pia in, chihte a kha i zat ding tangpi ahi. Ka hong pe ding, chih khawng. Na hong pe ding aw, chih khawng. Ka hon panpih thei ding, na hon panpih thei diam, chihte khawng a kha hon zat ding ahi. Tamtak pau mawl semsem a, pau muhmuhte'n a hiai toh kisai zang khial a, etsakna dingin a, na gari in hon pi aw, chih khawng. Na gari in hong pi aw, chih kha dik zaw ding ahi, i chi ahi. Hong leh hon, hon leh hong toh kisai kha hiai zah in i hih ding a, a nihna dingin a bang gen dia leh. A nihna dingin a, on chih leh ong chih khawng. On, ong chih khawng kha khenkhatte'n i zang a. Hiai hi i omna i tenna mun zil leh hi thou a, hileh leng, a tangpi in a Paite pau zat dan tangpi ahi. On chihte hi naupang pau bang a kichi a. On va di kei kha, on pai di, chih khawng luihluihte hi nalh khinlou ahi a. Piching pau hilou deuh a kikoih ahi. Hon va ding ka hi, hong va ding ke, hong va ding ka hi, chih khawng. Huai a i zat dik kha hoih mahmah leh kilawm in a om nawn ahi. Ong chih bang leng a tangpi in a mun huai a, Burma lam toh kisai deuh, naih zaw deuh khua a, ei mi khuate bang a leng, Paite pau lak a naktak in a kizang a. Hileh leng, khua khat leh nih in i zang a. A diklou pumlum i chih ngam, i chihsak ngam tuan kei a. Hileh leng a tangpi in a, Paite pau ah hiaite hi, ong hoh ning e, ong pe ning e, chihte sang a, hong hoh ning ei, hong pe ning ei, chih khong kha tang zaw deuh a kizang hi in a muh theih hi. Huan a, a ban ah khat ah a thumna ding in a, inn zat dan leh un zat dan kha maw. Zan a ka nu toh, ka pa toh, ka school ua ka va hoh in chin, chih khong kiza. Ka nu toh ka pa toh zan a ka school ua ka va hoh un chin, chih khong bang leh nalh khin lou ahi. Zan a ka nu toh ka pa toh va hoh ung a. Zan a ka nu toh ka pa toh school a ka va hoh uleh, chihte hi tang zaw deuh, dik zaw deuh ahi, i chi ahi. Huaiziak in a inn leh un chihna bang a leng i et thak tuak uh mai daw chih om a, khenkhat te'n a i zang, i pau mawl zat simsim a hiai toh kisai bang leng et thak tuak om ding in a i ngaihtuah hi. Huan a, a lina ding leh tuni a ding a, a tawpna ding a, zohna ding a i gen nop chu bang hiam chih leh, thusuah khenkhat khong khenkhat te'n hon gelh mawkmawk uh, chiamnuih hi dia la gintak huai lou la chiamnuih la, la bang sim a gen uh khat i gen zual di, huai leh sousang chih toh kisai. Sousang i chih chu tui sou bolbol dan in ngaihtuah ta leh, mite hehna khong sou hia a heh gawp. A houlimna uh sousang lou tel un chin pau khe loiloi uh chih bang. Mipi kipunkhawmte sousang un chin buaina piang a mi nih liam chih khong. A kikaptuahna uh nasatak ziak a thil teng hong sousang in a kuapeuhmah suthang pai chih bang. Huchi dan deuh sousang hi, huchi lam deuh khong a kizang ahi a. Khenkhat te'n a kipahthu sousang takin kon gen uh hi hon chih mawk chiang un hi, chiamnuih hong bang sim a hiai hi zat khelh nailou ding hiam i chi ahi. Huaiziak in a kipahthu khong sousang tak a gen bolbol sang in a, kipahthu nak takin kon gen ahi. Ahihkeileh kipahthu uang takin kon gen ahi chi leng kilawm zaw lou ding hiam chi ahi. Tuni'n a, a dik pen a thei pen chihna ahi kei a, hiai teng i gente lak ah ngaihdan na neih leh hiai nuai a comment a hon pe dingin a kon chial ahi. Ka YouTube channel entu tengteng tungah kipahthu kon gen a, hon na like a, hon na subscribe sak a, hon na share sawn sak in kon ngen ahi. Bye bye.